Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ k'oˆ ve g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ piˇ a ve vaꞈ shaꞈ teˇ cawehˬ ve, shehˆ meuˍ ngaˇ hinˉ piˇ a ve k'oˆ ma, shehˆ meuˍ hinˉ piˇ a ve k'oˆ ma, awˬ hkanˉ suh leh maˇ biˇ k'o, oˇ hpaˇ maˇ hteˇ cawˇ k'oˆ ve a maˍ laˇ ve. Hkriꞈ yaˇ chi hk'e maˇ te, hk'a biˇ te ve, hk'a hawehˬ te ve, hk'a shuˍ te ve, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chaw, teˇ yanˇ myaˇ taˆ mvuhˇ cawˬ jaˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yehˬ tcuhˉ k'aw ve a laˇ, shu chaw geh laˇ, maˇ g'a cawˇ ve a k'o maˇ yuˬ ve, g'a cawˇ ve a yuˬ k'o kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ shu awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve kaꞈ cawˬ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nuˇ nehˬ ve hk'aw na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi a chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ peu daꞈ k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 12 ka nehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ teh taˉ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai. Oˇ kaˬ lo gaˬ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi a, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ hoˆ zaˇ ve chaw maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a kawˆ ve, yawˇ htaꞈ g'a faˍ ve, yawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve, g'a yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Aˍbraˍhanˍ ca shu htaꞈ ca hkawehˉ ve maˇ cawˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma Saˍraˇ htaꞈ kaꞈ ca yuˬ heuˆ ve Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ naˍ beuˬ lonˉ gaˬ e ve, G'uiˬsha nyi a ve, Oˇ, nawˬ ve chaw nawˬ ve G'uiˬsha kawˆ jaˇ naˉ ne le. Aˍbiˇmaˍlehˆ hui htaꞈ tanˬ leh naˉ, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chi hk'awꞈ k'ai kaꞈ mehˆ hpfuhˇ g'a ve, chehˇ kuiˬ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw aꞈ yawˇ maˇ k'ai, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh k'ai ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 24, 26 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ kaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ veuꞈ deh leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo pyawˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ pyawˬ ceˇ maˇ ha lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ law. Chi miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai k'o, Hpaˍrawˇ suh laˇ k'o yawˇ Hpaˍrawˇ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ ve a. Hk'a dehꞈ chehˇ a cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ te. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve pa taw, po htoˇ po htoˇ chi hk'e ve kaꞈ baˬ ve sheˉ lai jaˇ le k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ chi hk'e ve kaꞈ baˬ ve sheˉ lai jaˇ le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ nehˉ awˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw htaꞈ teh leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ Buddha hpaˍ shaˍ ve, yawˇ hui G'uiˬsha Gawˇnaˍma G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ htaˇ meˇ taˇ kaꞈ meˇ taˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ yaˇ paˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ baˬ leh, hpaꞈ veuꞈ a leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh, awˬ hk'aw yawˇ ce ka chehˇ ve aꞈ, oˇ hk'e ve aꞈ teˇ ca k'awꞈ taˇ chehˇ ve le ngaˬ hui mawˬ a ve naˉ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ le maˇ heˆ hpoˇ sehˍ dawˬ laˬ ve aꞈ taˇ piˇ ve k'o, maˇ loˍ k'oˆ leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ aꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh, chiˇ baˬ ve chaw aꞈ teˇ ca k'awꞈ piˇ keu chehˇ ve. Chi kaꞈ hpiˇ a ve maˇ cawˇ a ve teˇ maˬ yoˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw haꞈ te toˇ ve chaw k'oˆ ve chi miˬguiˬ yaˇ hui heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve hk'aˇ suh maˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te gaˇ ve aꞈ pa taw, hawˉ yehˬ lo caˍ laˇ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ tuˬ awˬ pon, Aˍsaˆpeˍnaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve chaw neˇ htaꞈ taˇ oˬ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ oˬ ve pa taw, shaˍ oˇ ve k'awꞈ caˇ k'o maˇ daꞈ kehˬ. G'uiˬsha hkawˇ hk'e leh taˇ caˇ k'oˆ a ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, shu k'oˆ a htoꞈ ma te po htoˇ shaˍ g'a caˇ ve k'oˆ ve a, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, nawˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e te te ngaˬ geh maˇ laˬ k'o, chi hk'e ve g'a caˇ oˬ le. Htaiˇ hpu awˬ hiˉ hpaˆ ve awˬ meunˍ hpaˆ ve chi hk'e k'oˆ ve, nawˬ hui teˇ co g'a dawˬ jaw tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ geh gaˬ laˬ htaiˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve haˉ caˆ haˉ dawˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ jaw maˇ g'a leh dawˬ k'ai ve pa taw leh kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ k'ai ve naˉ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ a ve kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw a tiˉ k'ai chehˇ ve, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ maˇ k'ai. Miˬguiˬ yaˇ ha lehˬ ve caˇ tuˬ yawˇ maˇ ha lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ lehˬ yawˇ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ ka naˉ ve 3, 16 leh 19 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chaw nyiˉ leh baˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, nyiˉ tiꞈ ha k'o g'aˇ awˬ dawˇ ve, chi pa taw shaˉ awˬ lonˉ chi ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui jawˇmawˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw chi awˬ ponˬ laˇ g'a k'o ponˬ laˇ tuˬ, maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ nawˬ ve shaˉ hoꞈ aꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cuˇ ve chaw k'o, oˉ k'oˍ pui a ve awˬ peuˬ ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ to ceh te ve awˬ k'oˆ ve naˉ ne le. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ ပြဿနာ lonˉ le. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ heˆ leh k'oˆ ve, haˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi sheˉ awˬ htaˇ ve Pawˇluꞈ liꞈ hpu ca maˍ e ve kaꞈ teˇ g'aˇ na laˇ ve naˉ, kanˉ te ve k'o, hpaꞈ yehˬ awˬ g'a te ve naˉ, hpaꞈ yehˬ awˬ te ve k'o te kuiˬ maˇ cawˬ, yehˬ g'a shaw shi g'a te piˇ ve, a lo maˇ te gaˇ k'o maˇ te k'o te tuˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o hpehꞈ awˬ maˇ heˆ leh k'oˆ ve, hpehꞈ awˬ g'a k'oˆ piˇ a ve naˉ, K'oˆ tehꞈ k'o, taˇ k'a taˇ k'ai le. Taˇ k'a taˇ te, awˬ kawꞈ nawˬ ve te g'a k'oˆ tuˬ ve yoˬ. A shaꞈ k'awꞈ mawˇ law ve pa taw, oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ a k'o kaꞈ, maˇ k'awꞈ hawˍ leh na sha hkawehˇ k'awꞈ yaw aˉ ve k'awꞈ shawˍ a k'o, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ to maˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ cawˬ, ngaˬ hui k'ai kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve mehˍ k'oˆ ve hpehꞈ g'a hehˉ laˇ naˉ, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve hpehꞈ g'a hehˉ laˇ. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve k'o taˇ k'ai loˬ-e le, chi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Buˇ oˇ yeˬ kaꞈ taˇ ca guiˇ loˬ-e, nawˬ Buˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui gaˇ k'o, awˬ ha taˇ ca htawnˍ toˇ-e, oˇ ve awˬ lawn cawˬ mehˆ ve a. Chi miˬguiˬ yaˇ ha lehˬ kuiˬ awˬ nu ha lehˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh ha lehˬ chehˇ hk'e hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve a pa taw leh ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, shu ve awˬ ceuˬ shawˍ-a ve yoˬ, leuˉ baˬ ve yoˬ, maˇ dawˇ nyi-o ve k'oˆ ve. Yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, yawˇ paw sha ve, yawˇ a hk'oˆ yeˇ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'oˆ ve, oˇ ve awˬ chi miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ maˇ k'ai ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ-a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ ve tanˇ heꞈ chaw chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ ve pa taw, Saˍ laꞈ-oˬ, vaꞈ hu-a ve maˇ g'a suh tuˬ ve, taˇ kaˍ te ve g'a caˇ tuˬ ve, chi hk'e chi hk'e te ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo paw sha la tuˬ ve bon lawˬ-a laˇ k'oˆ laˇ k'o, lawˬ haˍ jaˇ ve chi yoˬ. Chi miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ lawˬ chehˇ ve, co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve, co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, maˇ g'a hteˇ cawˇ maˇ cawˇ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, chi ve htaꞈ bon lawˬ-a laˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ jaw leh chi ve awˬ pon co ha awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ ve htaꞈ bon lawˬ-a laˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ. Awˬ kaꞈ awˬ nu lehˬ chi te chehˇ ve oˇ ve te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ chaw miˬguiˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh chi miˬguiˬ ve sheˉ lai ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui maˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve haˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka nehˉ 1 leh 2, awˬ hk'e te leh nawˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca-oˬ. Hkriꞈ lehˬ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ mui chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh, g'a laˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw k'o, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ taˇ tcuhˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve ceh tiˉ mehˍ, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai ve hk'aˇ suh maˇ k'ai ve, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ taˍ ve leh, Aˍbraˍhanˍ hui, Moˉseˍ hui, Daˍyeˍlaˆ hui, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui leh Pawˇluꞈ hui hk'a shuˍ, co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, cawˇ haˍ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'ai ve yaꞈ k'aw chi haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ k'ehˬ jaˇ leh, yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ maˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ k'ehˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ maˇ k'oˍ, k'ai kaꞈ k'ai haˍ ve chaw chi ma ma maˇ k'ai. Chi pa taw chaw k'ai maˇ jaˇ laˇ k'o, shu te maˇ jaˇ laˇ k'o, shaˍ tiꞈ te-o k'oˆ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ chi aˬ htoꞈ ma ve yaꞈ k'aw le k'o, laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a toˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ caˆ awˬ chaw k'ai maˇ ve, k'ai g'aꞈ k'ai sha ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o bon naˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve, teˇ caˆ awˬ k'ai g'aꞈ k'ai haˍ ve, yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ k'ehˬ ve haˍ ve, ca mawˬ leh loꞈ-e ve kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, oˇ ve teˇ maˬ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ awˬ to laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ to taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, laꞈ ka yaꞈ k'aw chi htaꞈ to tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi htaꞈ toˇ paˍ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, a shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Luˉkaꞈ liꞈ 18:22 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ g'a hawˉ baˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-aˉ k'o, nawˬ awˬ to kaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ hawˉ baˬ ve, peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ ve chi laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve, nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3:12 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ tuˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1:2 leh 4 awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Lawˇ nyi ve chaw luˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ, leuˉ leh biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa, ngaˬ hui lawˇ nyi ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, laꞈ ka yaꞈ k'aw toˇ ve chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e taw taw hpehꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 24 te leh 27 awˬ hk'aw lo yawˇ toˇ taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ lawn chi hk'e hto laˇ taˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ngaˬ htaꞈ 39 hk'e jawꞈ laˇ ve ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ gawˇ taˍ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, haˉ pui baˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ haw lawꞈ k'oˍ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ jaw peuˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ ca te toˇ jaw peuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'awˇ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hpuˇ jaw peuˬ. Kaˇ hkeuꞈ jaˇ ve leh heuˬ jaˇ ve, laiˉ pawˆ maˇ g'a zuhꞈ ve, awˬ meuꞈ ve leh iˉ kaˆ shiˉ ve, laiˉ pawˆ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kaˆ ve leh veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hkanˍ jaw taˉ peuˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ laꞈ ka yaꞈ k'aw toˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ htaˇ, g'a hkanˍ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi hk'e te hkanˍ ve pa taw teˇ taw k'aˉ neˇ te leh jehˇ taˉ ve law laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 7 leh 8 maˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ vawˆ taˍ peuˬ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ca ponˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, chaw daꞈ k'o neˇ maˇ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ k'o Saˍtanˍ a ciˉ kaꞈ maˇ htaˇ le. Yawˇbaˆ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ leh G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve aꞈ, Saˍtanˍ ca kawˇ keu leh Yawˇbaˆ g'a tuꞈ hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh lo ngaˬ hui k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˉ jaw ve hk'a yoˬ, beˬ ve lawˇ ve kaꞈ maˇ g'a hpuˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ maˇ g'a hpuˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ a seˍ peˍ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ meh laꞈ ka yaꞈ k'aw k'ai chehˇ a ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, chaw k'ai maˇ ve miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw k'ai chehˇ leh neˇ haiˬ nawˬ aꞈ beˬ laˇ shoˆ laˇ chehˇ ve laˇ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw k'o g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chi miˬguiˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shonˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve ceˇ. Maˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ, hkanˍ g'a ve, hpanˍ k'ai ve, ponˬ k'ai ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ pon ceh tiˉ a shaꞈ taˇ teꞈ k'oˆ ve, zaˍ tiꞈ awˬ pon lo ceh tiˉ a shaꞈ taˇ teꞈ, co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˇ hk'aˇ leh bon lawˬ bon lawˬ a leh, G'uiˬsha G'uiˬsha chiˇ mvuh chiˇ mvuh a leh naˉ, ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ ve tiˉ k'o G'uiˬsha maˇ ceuˬ ve pa taw naˬ a k'aꞈ keuˉ kaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha maˇ suh tcuh laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh leh k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ k'aw aˉ cawˬ peˍ cawˬ law maˇ heˆ k'o yaꞈ k'aw maˇ cawˇ caweh le, htawˇ paˍ nawˬ paˍ k'ai ve maˇ heˆ k'o laˇ byaˇ byaˬ g'aꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve, ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yaꞈ k'aw hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ yawˇ awˬ hk'oˆ lo k'ai htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo k'ai ve lehˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ awˬ ta hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve leh, lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve hpehꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh k'ai ve hk'e, laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai taˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai taˉ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai taˉ ve a sho-eˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi ma ma kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh, hpoˆ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw daꞈ chaw kehˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ leh hk'a gaˬ dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ k'ai gaˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon ca shiˉ ca la ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai la ve, hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh k'ai la ve teˇ moˍ le le htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, peuˬ k'awꞈ cawˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te sheh k'ai la ve ngaˬ hui shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, online hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui geh lo bon lawˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw la ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 287, mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ taˍ. 287, k'a muiˬ liꞈ chi ve htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca caꞈ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. 287 teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon te laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ nyi leh gawˇ leh chehˇ tcuh laˇ piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ paˇ muiˬ daꞈ ve chehˇ ha cawˬ sha ve leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo toˇ k'ai chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.